Na kiumia kingi gikiambiriria, ngwataniro ya Azimio no itite na mbere kwithirwa ikirigirwa kuthithia maandamano jaria bethirite bakiuga jakethirwa jagikarika o kiumia ntuku ya Jumatano, kana niyo Wednesday na riitwa ria chomba. Aria untu bubu bugikarika, kinya rais wa tene niwe Uhuru Kenyatta neethiritwe akiaria na muthuro jumunene nyuma ya nja ya mutana wawe kwithirwa ikithukirwa na kwithirwa akiuga thirikari ibatere kwithirwa ikimucua we, indi we na nja yawe nithirwe ikirikanwa nawe. Giki ni gichunki gia siasa. Kiri rwaria ruria rugwita na mbere, gintu kiria giutegerwa mono ni mantu jegie maandamano aja ndene ya Kenya. Rutere rwigani na thirikari rukinyirie no mwanka rugeta na mbere na maandamano jaja, aria kiumia gigikuthira baraugite bageta na mbere na maandamano kwa ntuku ithatu. Bubu ibwonere mono bukirigirua ni maabisa ba ukaria ntere mwanya mwanya ndene ya Kenya. Indi amwe na bubu, guntu kungi kwonekana maandamano jagite na mbere. Indi kiuria kiria kinene antu bagucuria, kiri maandamano jaja, ni maandamano jathire ja kuthithika, kana kwina mantu ja winyangia ndene jo? Ita Nairobi, na aria maandamano jakwitha jatongeretue igita rionthe. Raila na antu bawe, baria bakuthithia nabo maandamano, barienda kuthukia business cia antu betu ba Mount Kenya region. Ibwije babu Nairobi, urokara no. Biashara iria ciithira ci Nairobi, mari mari, ugeta kwendia furniture, ugeta matatune, icia Ikuu, Amiru, na Embu. Bau bangi abeja kugura into bietu bakaana na some part ya Kamba. Njaruo na Abaluhya, ukeja kuroka Kibera kana Mathare na aria bakara, kana inya na Korogocho na aria angi, ubona rukiri bonthe bekite miraini betite industry area. Baria ngugi yao i mijengo na kuandikwa nau kwa ngugi cia njara. Indi biashara ciongwa i cia antu ba Mount Kenya region. Na riria maandamano jathithua, kiria kithukaa ti ngugi ya mijengo na ti ngugi iria betaa kurita ya kuandikwa kwa njara, i biashara cietu. Ikirikano au kanyuma, kurerikene ati o riria maandamano jakuthithika, Akenya na biashara ibautangurukia mbirioni 3 ntuku. Na tiga ku encourage Raila eta na mbere kuthithia maandamano na kumunenkera askari baumukaria. Askari baria beriwa na taxpayers money, na taxpayers money iji icio Raila aku destroy na maandamano igita rionthe, kuuraga nduka cia antu, kurigiria antu beta ngugine. Like the other day, we lost over 30 billion shillings per day. Nandi ri, mbeca iu cia kwenda askari baba mukaritie bariagwa nacio, na inya ngona ariagwa pension. Ngari iria cionthe nacio cia thirikari. Nontu ena ngari cia thirikari. Askari baria bonthe bamukaritie, servants baria bonthe enabo, na arekerue nontu nandi naraere activist ba withdrawn, banenkerwe bangi baria bakundisa. Na nandi kuringana na baria bakonekana bagitongeria maandamano jaja, aria Kalonzo Musyoka na Raila Odinga, bonthe barikana o mweri o mweri bakuriwa ni kithirikari. Unajua wanaharibu uchumi, watu wasipofungua maduka, biashara, watu watakula kitu gani? Hawafikirii hata huyu mtu mdogo pia anaumia, sio mdosi peke yake. Na kama ni Raila mwenyewe, ako na pension yake anapata zaidi ya million kwa kila mwezi. Ukiangalia hata Kalonzo anapata pension yake zaidi ya million. Ukiona Uhuru anapata zaidi ya 1.4 million kimwezi, na kwa mwaka wanapatiwa magari na hiyo. Na watu wengi wale wameandikwa watapata tu mshahara hata wasipoenda kazini. So, nontu bwa jaria buria tukumurika ni mantu jegie Raila Odinga na Uhuru Kenyatta. Ikirikana baba bo bairi nibo bari atongeria ba rutere rwa Azimio kiri gucura Raila Odinga kura. Indi amwe na bubu, nyuma ya ithurano kuthithua, Raila Odinga nonekanire akicumiria na kuuga kura cio ciaiyirwe. Yule ambaye alinyakua utawala kwa njia ya bandia, Bwana Ruto mwenyewe, naye vile vile amekiuka ahadi. Hivyo tunaanza harakati ya kuchukua hiyo mamlaka moja kwa moja. Indi kiuta ti nontu bubu, Uhuru Kenyatta eta na mbere kurenganira utongeria ki William Ruto. Naja nandi muthenya jweto, akiuga nanenganire thirikari kiri muntu uria ucindire, na kuu atibwiri kwithirwa akiagagua. But I thought we lived in a democracy in Kenya. I thought, I believed. Yes? And that's why I handed over, whatever. I may not have supported this government. Yes? But I accepted the will of the people, didn't I? You all saw me in broad daylight. Was I forced onto that field? Right? See, I did what I was supposed to do. So what else do you want? Aja nandi kiuria kiria kinene, ukeja kwithwa Uhuru Kenyatta ni umwe wa aria ngwataniro na Azimio, na no onenkanire thirikari kwi muntu uria ucindire, ni gitumi Raila Odinga aguciumiria na kuuga kura ciao ni ciaiyirwe. Mi nauliza nyinyi, si nyinyi ndio mulipiga kura? Uchaguzi mulimaliza, hamkumaliza? Mulichagua, hamkuchagua? Si mulichagua MCA? Mukachagua women rep? Mukachagua mjumbe? Mukachagua gavana? Mukachagua rais? Rais mulichagua ni nani? Ni mtu ya kitendawili ama ni hustler? Sasa huyu mtu anatuuliza nini bwana? I mean, cia 2022 ni ciathirire, na iu itirugurwa kairi kinya tukenda. Kura iria nandi iri akui na atwi ti kura cia 2022, ni kura cia 2027, nacio igacindwa kuringana na o muntu ngugi iria akethira aritite. Untu bwa jairi, buria butumandamaithia antu ni mantu jegie ugoro wa uturo. Kuringana na Raila Odinga, ariuga uturo ndene ya Kenya ni bwititie mono, na no mwanka thirikari ithwe ikiniga uturo bubu. So there is no moving on until Ruto comes out openly and agrees to repeal the Finance Act and embarks on other measures to lower the cost of living. Indi nandi, gaka ni kanyua kamwe ka Raila. Na nandi ako nyuma nonekene akiuga ati mantu ja ugoro wa uturo jatiumba kwithirwa jakitegerwa ja Kenya, nontu jaja ni mantu ja kinthiguru. Well, of course, there, if as you look at really the cost of it, I see some people who are really trying to divert attention of the public, playing populist politics with the cost of living. But the facts are that, one, I think you had, like a crop failure. You did not harvest enough to be able to satisfy the demands, the needs of the country. Secondly, there have been other events which have taken place in other parts of the world, which themselves are major contributory factors to the rise in cost of living, not only in Kenya, but around the world. Even you see the USA is fighting it, European countries right now are having serious problems because of what is happening in Ukraine there. So there are factors beyond the actual control of the government. Na ndukeja kwithwa ni mantu jaja jonthe jakai, gitumi kia Raila Odinga ethwa akendamithia antu na into kwinyangua ni mbi. Therefore, I want to say, na nawauliza vijana wa Kenya, wewe ukiambiwa ya kwamba uende upigane vita, huyo mwenye anakuambia uende upigane vita, anakubebesha mawe, uliza yeye, wapi bibi yako kwanza? Wapi mtoto yako kwanza? Wakuje waongoze, ndio wewe ufuate. Thirikari iu wogeragia ya nusu mkate, riu ni igiita riathirire, na ugwe utimakia William Samoei Ruto. Kwa bahati mbaya ama bahati mzuri, sasa umeuma chuma ngumu. Mheshimiwa William Samoei Ruto ati mbanji agutonye thirikarine na murango jwa nyuma. Muthuri Muriuki, Gichunki gia Siasa.